Тааттатааҕы социальнай көмүскэл кэлим киинин иһинэн оҕолорго аналлаах сынньалаҥ балаһааккалар сайын устата үлэлииллэр. Былырыын музыка барыбытыгар хайысханы тутуспут буоллахтарына, быйыл дойдуга бэриниилээх буоларга, тапталы иҥэрэргэ туһуланна. Билигин номнуо үһүс сезон үлэтин саҕалаата. Сиһилии Тааттатааҕы биирдэлээхтэрбит кэпсииллэр. Күннэтэ лааҕырга араас хайысханан сынньалаҥ тэриллэр. Нэһилиэктэн сылдьар оҕолорго хонор сир эмиэ көрүллэр. Бүгүн итиллээччилэр баһаарынай чааска экскурсиялыыр күннэрэ. Оҕолорго барыта сонун, интэриэһинэй. Бэл анал техникаҕа ыттан, уруллаан көрөр, таҥастарын-саптарын кэтэр кыах эмиэ тосхойдо. Бу гвардерстыыканан дьоннору көрдүү Киирэ дьубутун. Үчүгэй улахан. Уонна бу полицияҕа сырыппыппыт бээһэ. Сарсын Чөркөөхкө барыахтаахпыт. Мин бу лааҕыры наһаа сөбүлээтим. Уонна Оҕо бөҕө буолуум, билистиим игин. Бу лааҕырга хаһыс да сылын сөбүлээн сынньанар оҕолор үгүстэр. Сыллата хатыламмат ураты бырагыраамалааҕын биһирииллэр. Хадаайы музейыгар онно туохтарын көрдөрбүттэрэ 3D-нан ыйан оҥороллорун. Онно өссө свободное времябытыгар тугу баҕар гынахпытын сөп, оонньуохпутун сөп. Онно хороҕор туохтар ыйын кэлээччилэр психолог иин кэлээччи онук манна киин тохтары тестары иин хайааччы. Мен бу лааҕырга иккиспин сылдьабын. Былырыын музыка диэн туох этэ. Ону ылаабыппыт, үҥкүүлээбиппит. Мин соҕотох ылаабытым музыка диэн ырыаны. Иккис, үһүс сезон иитиллээччилэрэ Докучаевскай куорат оҕолоругар сурук акцияны саҕалааччыларынан буоллулар. Бу хамсааһын анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын дьиэ кэргэттэрэ эмиэ биир бастакынан өйөөтүлэр. 2013-тэн 14-тэн оҕолор арааһынай ити подземельяларга инник подвалларга олорон эрэ үөрэҕэ суох, кинигэтэ суох игин олороллор. Онно ити бу сэрии саҕаланыыттан 2022-ттэн оҕолор эмиэ инньэ бомбежкаттан халтаналлара олороллор. Ол иһин биһиэхэ кинилэргэ көмөлөһөн диэн арааһынай кинигэлэри хомуйаммыт ыыппыппыт. Онно урукпутугар оттон кинилэргэ үчүгэйи эрэ баҕарбыппыт. Бастакы көмөнү бөрөбүллэргэ тутуу министиэристибэтэ аадырыска тиэрдиэ. Кырачаан патриоттар транспорт министрин бастакы солбуйааччы Анатолий Потаповка көмөтүн уонна өйөбүлүн иһин ис сүрэхтэн махтаналлар уонна үөрэх дьыла саҕаланыыта үтүө дьыалаҕа бары оскуолалар, уһуйааннар кыттыһалларыгар ыҥыраллар. Вера Матвеева, Степан Тастыров, Саха телевидениетэ, Таатта.